Kalahngan en kupwur program. Wehwehki doula. Amen. Wia kaping kalahngan lapalap, sasas koaros. Wauneki senior pastor, Awarek, pwilikihla kumwail sounpwong kan, kumwail sounpwong, sounpadahk kan, kumwail sounpwong, sounkowa kan, kumwail sounpwong, pwilikihla elder, kumwail sounpwong, wia rehn koaros, pwihn pwulopwul, rehn sasiri. Mwohn council Krais. Menseng mwahu. Sounkohn Iowa, senior pastor, dokaki ngehi pwe wia, pwe dahme pwulopwul. E sohte pahn pa, e sohte pahn pa soh, ma sele. Ngehi wadwadek wasahn kaweid sounkohn Iowa. Lokaia wai, lelehng nan mwahu. Lokaia wai, wow. Mehlel, uhdahn, padahk mwahu pastor. Ani mehlel, doke, nan ei mour, pwilikihla ei doke koaros. Uhdahn padahk mwahu pastor. Padahk pas, a sang nan pwuken Ewin Piter, keieu, irelaud 7. Piter keieu, irelaud 1, iretikitik 7. Oaralapin padahk pas, mahsen was, kilel pwulahpw sarawi, mouren koapworopwor. Mouren koapworopwor. Ma sasi en sehk mwahu, nan pwuken Piter, sang Piter keieu, irelaud 5, e kasalehiong sasi kapai sang nsensuwed Krais. Sasi en kalapw, Pwuhk Sarawi, e kin men oaralapi. Oaralapi a sasi, padahk rahn. A mwomwen kasalehiong sasi, oh mahs pwukat, before, oh mahs pwukat. Me Israelites, ira dehr chosen people. Ahpw ni rahn ansou me Sises mehla, de lohpwuhla. Ansou me mehla, ansou me sasi wia chosen people. En Sises eh mehla, e iasada. E sasi wasahn mahsen, kasalehda sasi kak en se koledi oh mour soutuk. Ih me kasalehiong, Piter kasalehda sasi nan leta, nan pwuko. Pwe sasi kak en ahneki mour soutuk. Ma sasi en kamehlele Sises, iasada. Sasi wehwehki sang nan Easter wet, en Sises eh mehla, e mehla pwehki dipatail koaros. E iasada, ale nan register, register ih sasi ohlo, sasi en ahneki mour soutuk. Ih me kahrehda sasi pwili Israelites, sasi en ahneki mour, chosen people. Ansou kis me mehla de mour, de iasada, weliwen open door ong sasi aramas koaros. Sasi kak en ahneki mour soutuk. Piter padahkihong sasi, nan sasi wadawad. Sasi kak en declare, kamwakelehda. Sasi mour. Oh ngehi, sasi pein ese, a ni mehlel pwulopwul. Emenemen sasi pein ese, pein kak ese wia pein ih. Ansou kis, rahn ong me, e sasi padahkpas, e sasi wasahn kaweid, e kasalehng sasi rahn, sasi kak en ahneki mour soutuk, kak sasi accept Christ. Ong sasi men accept Christ, sasi en mwahu, sasi kak en ahneki mour soutuk. Ong sasi, komwi de ngehi, ngehi sewese padahk komwi, en dehr loale. Wahnpoaron pil, samsasi, sasi, rasis, rasis. Dahme emenemen sasi mwahu. Emenemen pein ese wia, kak ese wia pein. Rahn, ma ke kasdi accept Christ. Ngehi kamehlele rahn, ansou mwahu. Ke accept Christ. Sasi wasahn kaweid, kasalehng sasi. Ansou kis, ma sasi en accept Christ, sasi en ahneki mour soutuk, mour soutuk. Ansou kis, ma sasi en mweidohng rehn Koht en kaunda sasi mour, sasi ni mehlel, sasi en ahneki mour soutuk. Sang me. Ngehi sehse dahme ke pil pein komwi, komwi, pein ngehi, dahme sasi ong Koht, sasi pein kasawih. Mwurin, ansou kis me mwahu pwe e ieias, sasi kamehlele, sasi pwoson de kamehlele, pwe e ieias sasi pwihn. Mour soutuk e ieias. Ma sasi kamehlele accept Christ, e mehlel sasi pein pwulopwul, ma sasi kasdi accept Christ. Ansou mwahu, rahn, rahn, sasi accept Christ. Sasi kak en ahneki mour soutuk, mour pwosonte. Sang rahn.